ib kwv tij tsis xyuam xim. Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Es kuj zoo siab thiab hnub no los kuv kuj los mus txais tau ib txoj me dab neeg ntawm no, es yuav coj tuaj tham rau saum huab saum cua rau peb cov ua niam ua txiv txhua leej txhua tus tau saib tau mloog ua ntu zus rau yav tom ntej thiab. Es yog li kuv kuj yuav mus yaum coj caw nej txhua leej txhua tus lub niag sij hawm muaj nuj nqis los mus koom rau kuv dab neeg Hmoob soj qab taug lw txoj ntawm no mus li ib nyuag pliag tom ntej es saib kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog txawv thiab txaus ntshai mus li cas. Tsis tas li xwb kuv kuj yuav seev cev tham li uas kuv yog tus tswv xa txoj dab neeg ntawm no tuaj, txhawm rau qhov peb txhua leej txhua tug cov los mus mloog thiaj li nkag siab. Tsis tas li xwb los kuv tus tham thiaj li paub tham mus rau yav tom ntej. Mas nyob rau puag thaum ub yeej nco meej hais tias ntshe yuav yog xyoo 1978 mus rau 79 ntawd thiab xwb, kuj tsis tau ntev ntev thiab. Ces nyob rau hauv peb lub zos lauj, ces txawm muaj ob kwv tij, tus tij laug no mas lub npe hu ua Ntsuab Xwm, ho tus kwv no ces lub npe hu Tswv Looj. Ntawm tus tij laug Ntsuab Xwm thiab kwv Tswv Looj ntawm no ces hu los ntawm peb ces ntshe peb yuav muab lawv hu yawg lawm no na, tsoom mloog txhua leej txhua tug. Ces lub sij hawm no mas tej laus ib txwm hais tias tus yawg Ntsuab Xwm thiab tus yawg Tswv Looj ntawm no no mas, ob tug neeg no ces phab phab mlaj tas zaj tas zog lauj, rau qhov lub sij hawm ntawd ces mus yos hav zoov ces nkawd yeej mus ua ke tas mus lub neej xwb. Ces yog hais tias tij laug tua raug lawm no ces tij laug yuav tsum hu kom tau kwv los mus loos li. Ho yog hais tias kwv tua tau lawm no ces tij laug yuav tsum los mus kom txog ntawm kwv es los mus tua kom tau li thiab no lauj. Ces los mus muaj rau ib xyoos ces nyob rau hauv peb lub zos ces cov nyuag nyab laj txawm tuaj mus yuav tej nyuag pob txha dais pom los yog hais tias tsib dais nrog rau pob txha tsov, tej nyuag tsib tsov, tej tes tej taw dais ntawd muaj nqis lawm thiab lauj. Ces tsam no ces cov neeg hauv peb zej peb zos lauj, lawv yeej mus nrhiav nrhiav cov dais caum lauj. Thaum no ces kuv txiv lawv kuj mus tua tau muaj ob peb tug los mus muag thiab kuj yog tau nyiaj me ntsis me ntsis lawm thiab. Ces nyob rau ntawm ob tug yawg ntawm no no ces nkawd yeej yog ob tug neeg uas yeej yog maum pha lawm los yog los mas tiam sis mas plho plho moj thiab tsis xyuam xim heev npaum cas thiab lauj ob tug neeg no. Ces los txawm muaj ib hnub ces nkawd txawm pais rau tom teb ces ua cas txawm pom ib tug neev dais los mus hla kiag rau ntawm lawv thaj teb rau nram qab teb lawm. Ces tus yawg Ntsuab Xwm nws thiaj li tau tuaj hais rau tus yawg Tswv Looj hais tias, Ub, me kwv, es yog li es koj ho puas khoom? Yog tias khoom no kuv pom tus neev dais nqis ntawm nrad lawm, es koj tuaj na, tuaj rau es tag kis wb mus taug, rau qhov hais tias lub niag caij ntuj no los lawv yuav dais kim kim li thiab, ces tag kis koj tuaj wb mus taug saib puas tau me ntsis tsib dais es saib ho puas tau nyiaj. Thaum no ces tus kwv Tswv Looj kuj tau teb rau tus tij laug Ntsuab Xwm hais tias, Ua li los ua los mas tij laug, es yog yuav mus no ces tag kis kuv hais koj niam ntxawm lawv ua tshais ntxov, ces hais kom niam tij lawv ua tshais ntxov thiab na, es kuv tuaj ces wb mus ntxov. Thaum no lauj, ces nkawd txawm sib tham tag li no, ces tus tij laug Ntsuab Xwm nws kuj tau mus rau nram tsev. Ces nyob rau hmo ntawd los rau tag kis pom kev ces ob kwv tij txawm mus lauj, ob kwv tij txawm mus taug tus dais no. Ces lub sij hawm ntawd ces thaum uas nkawd taug lauj, rau qhov hais tias taug dais no mas nws tsis yog hais tias taug tam sim laib tua tam sim na. Nws yuav tsum yog taug mus li ib hnub tej pom ob hnub, rau qhov dais no mas dais tsuas yog paub hais tias mus tas li xwb, nws yeej tsis paub hais tias yuav nres li nawb tsoom mloog txhua leej txhua tus. Ces ob kwv tij no mus taug lauj, taug thawj hnub ces txawm taug mus txog rau puag tim lub niag taw tsua uas muaj lub pob tsuas loj sawv rau ntawm sab uas lawv thaj teb ntawd rau sab tid hav dej sab tid, ces ob niag txawm mus pw rau tid kuj tsis tau deb deb thiab, tiam sis mas yog hais tias yus los mus tsev lawm no ces tag kis tuaj ces ntshe tuaj txog qhov ntawd ces twb lig lawm, ces nkawd thiaj li txiav txim siab pw rau tid. Mas thaum nkawd taug mus mas ua li nkawd hais na, cov niag ntsis ntoo uas me aiv tsawv loj ncej npab los yog me zog ntawd ces tus dais no yeej muab dam mus lawm ua ib kab ib kab li. Ces thaum ob kwv tij no taug txog tid ces nkawd txawm pw tid ib hmos ces twb pom kev. Ces nkawd txawm rov qab taug tuaj lauj. Thaum ntawd nkawd taug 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 mus hnub thib ob los nkawd taug tsis tau cuag thiab. Ces twb mus ze rau puag pem uas nkawd lub luag teb uas thaum nkawd taug tus dais ntawd tuaj lawm thiab lauj. Ces tus dais no no mas nws tsuas yog kiv ntawm lub niag pob tsuas ntawd rau sab tod ces rov qab los xwb. Ces thaum no tus tij laug Ntsuab Xwm kuj tau hais rau tus kwv Tswv Looj hais tias, ua li na me kwv, es tso koj taug mus es kuv nqis ntawd rau pog nram teb es kuv rov qab mus txais rau sab tid es saib yog pom tid ces kuv hu koj es koj khiav los es wb mus tuaj lawm xwb. Rau qhov yog wb taug mus li no xwb ces ntshe yuav taug tsis cuag lauj no lauj. Hnub ob nkawd taug mus. Ces tsam no ces nkawd txawm taug taug los mus txog rau 3 moos los 4 moos no ces txawm cia li rov qab yuav los tawm ntawm luag teb ces nkawd kuj sib tham hais tias, ub, zoo no lawm ces tsaus ntuj lawm. Es twb los txog ze rau no lawm ces wb rov qab pw rau no es nyaj yuav tsis yog cov qub neeg lawm ces wb pw rau no es tag kis no ces wb mam li rov qab mus. Ces thaum uas tus tij laug Ntsuab Xwm hais li no rau tus kwv Tswv Looj tag ces nkawd txawm pw hmo ntawd ib hmos ntawm teb. Ces nkawd txawm rov qab sawv mus lauj. Tag kis sawv ntxov ces nkawd mus ces los rau hnub ntawd ces yeej ntsib lawm thiab ntag na tsoom mloog txhua leej txhua tus. Ces nkawd mus ces taug taug mus txog rau ib tug me nyuam kwj deg ces ua li tus tij laug Ntsuab Xwm hais no mas nws hais li no. Thaum uas nkawd yeej hnov tus dais dam nroj nyob rau sab tid lawm ces tus tij laug Ntsuab Xwm nws kuj tau hais rau tus kwv Tswv Looj hais tias, ua li no los mas me kwv, es koj nyob no es tso kuv mus tua, yog hais tias raug no ces koj mam khiav los mus loos nawb. Ces tus kwv kuj tau hais rau tus tij laug Ntsuab Xwm hais tias, ub, ua ntawd ntshe tsis tau nawb tij laug. Phem thiab zoo los kwv tij lawm ces mus ua ke na, zoo li cas los kav liam li ntag, phem thiab zoo ob leeg mus ua ke thiaj li sib pab tau. Thaum uas tus kwv Tswv Looj hais li no no mas twb yog hais tias hmoov zoo lawm thiab los mas lub sij hawm ntawd ces tij laug Ntsuab Xwm nws kuj tsis pom qab teb li cas rau tus kwv Tswv Looj thiab. Ces lub sij hawm no ces ua li tus tij laug Ntsuab Xwm los yog tus yawg Ntsuab Xwm hais ces nws yeej hais kiag li no na, yog hais tias tus kwv Tswv Looj tsis mus pab ces nws ces tuag kiag nyob rau tim uas tus dais tid li lawm ntag. Ces thaum no ces nkawd txawm mus lauj, ces ob leeg lawm ntag lauj lub sij hawm no. Ces tus tij laug Ntsuab Xwm ua ntej ho tus kwv Tswv Looj no mas ua qab. Thaum ntawd ces yeej muaj cov phom ka la npis uas cov phom 8 teg los mus rau 15 teg lawm thiab los mas, tiam sis leej twg muaj nyiaj los yog hais tias leej twg tau mus ua tub rog ces thiaj li tau cov phom ntawd los siv xwb. Ces lub sij hawm ntawd ces peb Hmoob ces yeej tseem txom txom nyem, ces yeej yog tseem tua cov niag phom uas phom Hmoob los yog hais tias phom txauj qab xwb. Tiam sis mas cov phom no ces ntev rau dos ces tua ces yeej tsis sav npaum cas li thiab, yog hais tias tsiaj li dais tej yog raug ncaj chaw ces yeej tuag kiag thiab xwb. Tiam sis mas thaum uas nkawd mus txog ntua tim tus dais lauj, lub sij hawm ntawd ces dais txawm tho muv, muaj ib xub niag muv qhov ntoo nyob ntawd ces niag dais tseem dawb dawb ces nyob li ntawm tus tij laug Ntsuab Xwm mas nws tsis pom ces tus kwv Tswv Looj pom ces kwv Tswv Looj txawm ib nyuag npuaj hais tias, txhob maj mus es kom nres tso, es tus dais nyob tom hauv ntej no. Ces lub sij hawm ntawd ces tus tij laug Ntsuab Xwm los yog tus yawg Ntsuab Xwm no nws kuj hais li no, koj hais li cas no, hais kom nrov zog mas no mas thaum no ces yeej hais lus ntxhi xwb, yog hais nrov ces tus dais pom li lawm. Rau qhov tus dais ces nyob deb ntawm nkawd li ib lub qua tsev ntawd pem xwb, tiam sis mas thooj niag ntxhov ntxhov ces tus dais dawj rau saud ces tus tij laug Ntsuab Xwm nws txawm xam hauv av xwb, ho tus kwv Tswv Looj no ces nws txawm xam saud ua cas hnov dab tsi poob tsi tsi ruag ruag ces nws xam ces nws thiaj pom los mas thaum ntawd ces ntshe yog tus dais mus dawj cov niag tawv ntoo uas xub muv ntawd es cov niag tawv ntoo poob. Ces thaum no lauj, tus kwv Tswv Looj kuj tau hais tus tij laug Ntsuab Xwm ces nkawd mam li sib tham los ces nkawd mam li paub tias ub, yog tus dais nyob saud lawm. Ces lub sij hawm no ces tus tij laug Ntsuab Xwm nws kuj tau hais rau kwv Tswv Looj hais tias ua li no na me kwv na, yog hais tias kuv tua kiag es tus dais poob kiag los txog hauv av ces koj khiav mus loos kiag, ho yog hais tias kuv tua tsis poob ces koj tua kiag thiab xwb na, tsis pub kom siv sij hawm ntev li. Yog hais tias tseem siv sij hawm ntev es tus dais faj txog hais tias muaj neeg tua thiab ces wb ces yuav nyob tsis tau li. Thaum no lauj, ces tus tij laug Ntsuab Xwm hais rau tus kwv hais tias kom tus kwv mus nyob theem pem toj, Es nws nyob ntawd tua es thaum tus dais poob hauv poos ntoo los nws thiaj pom, vim rau qhov mas qhov ntawd mas nws ntxhov ntxhov ne. Ces tus kwv Tswv Looj nws txawm mus nyob rau pem toj pem uas yeej ntxhab plim plav plim plav ntawd, ces nws kuj mus nyob pem toj ces nws pom kiag hauv qab ntoo thiab, hauv kiag tsob ntoo tuaj ces nws tiaj tiaj no los mas. Ces tus tij laug Ntsuab Xwm nyob nram no tsom qhav qhav rau tus dais ntawd tus txha ncaj qaum uas ntawm ob sab niag pwg ntawd ces tua ib teg rau ces tus dais txawm kiv luas rau hauv av lauj. Thaum uas tus dais poob los txog ntua rau hauv av ces tus tij laug Ntsuab Xwm kuj txawm hais li no los mas, Ub kwv, kuv tua lawm ces koj loos ntag lauj, kuv ces ntim phom ntsia lawm xwb. Ces thaum no ces tus tij laug Ntsuab Xwm nws kuj tua tag nrho ces tus kwv txawm loo ib teg rau ces nkawd txawm tsis tau mus saib. Ces tus tij laug Ntsuab Xwm ntim tau phom ho tus kwv Tswv Looj los kuj ntim tau phom ib yam nkaus li lawm ces nkawd txawm mus los mus saib mus xyuas lauj. Ces lub sij hawm no los tus yawg Ntsuab Xwm nws kuj tsis ua zoo saib thiab los mas yeej muaj plhus thiab los mas, nws txawm hais rau tus kwv Tswv Looj tias, Ub, ua no los mas kwv, tus dais tuag lawm ces los wb mus saib kiag ze ze es mus muab plhws kiag saib seb luag tej laus ib txwm cav hais tias dais coj tub, dais coj tub no zoo li cas los mas. Vim rau qhov thaum no ces tus maum dais no ces loj tas zog na, rau qhov cov txiv mis twb tsis tau qhuab mis ne, ho raws li tus me nyuam ntshe yog yeej muaj lwm tus muab tua tau lawm es lawv tsis paub xwb. Ces thaum uas nkawd mus txog ntua ces nkawd mus txog ntua ntawm tus dais na ces tus tij laug Ntsuab Xwm tuaj kiag nram qab ho tus kwv mas tus kwv ntshai ne, tus kwv tsis mus ti ne. Ces thaum uas tus tij laug Ntsuab Xwm nws mus txog ntua ces nws txawm tsis hais tias tua ib teg ntxiv nws mam li mus kov tus dais ne, nws cia li pais kov kiag tus dais lub qhov ncauj lauj. Thaum no ces tus dais sawv tsees los mus npuaj tus tij laug Ntsuab Xwm ces npuaj tib teg yawg sab plhu yawg ntawm qaum pob ntseg ntawd saud ces phab plaub hau ntawd ces hle tag nrho lawm. Ces yawg qw tib suab ua yau kwv pab kuv no xwb lauj. Ces tsam no ces tus dais nyob saud ces npuaj li npuaj rau hauv av xwb lauj. Ces tsam no ces tus kwv Tswv Looj nws ntsia kiag ua yuav tij laug zoo ntawd lawm ces yuav tua li cas? Yog hais tias yuav tua no los ntshai ib tsam raug tij laug thiab, es tsis tua ib tsam tij laug tuag haj yam nyuaj siab lauj. Tsam no ces kwv tij ces tuag los ob leeg tuag, ces tsam no ces tus kwv Tswv Looj nws kuj tau los txog ntua ntawm tus dais ces thaum ntawd no mas tus dais npuaj tus hauv ces nws txawm tsis nco qab xam txog hais tias yuav muaj ib tug yuav los mus tua thiab no los mas. Ces tus kwv Tswv Looj txawm los txog ntua ces nws txawm los muab kiag nws lub niag hauv phom phoj kiag tus dais phab niag pob ntseg ntawd twb nkaus hauv qab ntsej lauj, tua tib teg ces tus dais ntxeev kiag rau tod. Ces lub sij hawm uas tus dais ntxeev rau sab tod ces nyob li ntawm tus tij laug Ntsuab Xwm los yog tus yawg Ntsuab Xwm no ces nws yeej tsis hnov li lawm las as. Plaub hau ces hle tag ntawm nws phab plhu ces ntshav liab vog rau qhov hais tias tus dais muab npuaj vau lwm thib ib ntawd ces raug nyav lawm ces nws twb tsis nco qab lawm. Tsuas hais tau ob lo lus ntawd xwb ces twb tsis nco qab lawm ces thaum uas tus dais los mus npuaj ob peb teg hauv av ntawd ntxiv ces zoo rau qhov hais tias tus dais npuaj tsis raug no los mas, yog npuaj raug ces yeej tuag lawm na. Tiam sis mas ho muaj moo qhov hais tias tsis raug no los mas. Ces lub sij hawm ntawd ces tus tij laug Ntsuab Xwm ces nws yeej tsis tau hnov li na. Vim rau qhov hais tias raug npuaj sab thiab raug npuaj hnyav dhau li lawm ces tus kwv Tswv Looj thiaj li muab coj los mus diaj diaj ib nyuag pliag no ua cas tus tij laug Ntsuab Xwm los yeej tsis hnov li lawm lauj. Ces tsam no tus kwv Tswv Looj nws kuj tau ntshai hais tias ib tsam tus tij laug Ntsuab Xwm thiaj tau tuag lawm thiab. Ces nws kuj muab diaj diaj no ua cas ib nyuag pliag li thaj tsam 5 nas this los mus rau 6 nas this ntawd lauj. Ces tus tij laug Ntsuab Xwm nws kuj tau sawv los ces tus kwv Tswv Looj nws kuj tau tso ib qho nyuag zis los mus rau haus. Mas zis no mas nws yeej yog ib qho uas zoo tshua tshaj plaws li na ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Vim rau qhov hais tias tos peb Hmoob thiaj li haus zis no los zis no ces nws tus tshuaj yog tshuaj zoo mob laug. Thiab tsis tas li ntawd xwb los lub sij hawm uas yus poob vaj poob tsev los yog hais tias yus tej me nyuam poob ntoo lauj, ces tso zis rau haus nws kuj ua tau kom tej me tub me nyuam txhob muaj mob muaj nkeeg rau yav tom ntej rau yav laus thiab los mas. Ces thaum uas tus kwv Tswv Looj tso ib qho zis nqa rau tus tij laug Ntsuab Xwm haus tag ces nyob li ib xuab moos tom ntej, Ces tus tij laug Ntsuab Xwm kuj tsis li hais tias qhais los lawm thiab, tiam sis mas yeej mob ntawm nws phab taub hau uas dais npuaj ntawd. Ces thaum no lauj, nkawd twb ev tsis tau tus dais lawm. Tus kwv Tswv Looj nws txawm cia li los muab tus dais phais tsuag tsuag dawj kiag tus dais lub tsib. Ces nws ev kiag tus tij laug Ntsuab Xwm los mus nram tsev, ces thaum uas mus txog vaj txog tsev los yog los txog nram tsev no ces peb yeej tau mus saib. Ces nyob ntawm tus yawg Ntsuab Xwm no phab pob ntseg ces yeej ntawm qaum kiag pob ntseg ntawd ces yeej los ntshav liab pes vog, yeej khub ntshav dub vog xwb. Mas ua li cov laus ib txwm tham los mas yog hais tias txhob plhom moj es txhob mus saib ces yeej tsis zoo ntawd. Ces nkawd mus txog ces nkawd txawm pais saib li ntawd ces thiaj li raug teeb meem li ntawd. Ces tom qab no ces lawv thiaj me tub me nyuam nrog rau tus yawg Tswv Looj ntawm no kuj tau mus ev tus dais coj los muag rau Nyab Laj lawm thiab. Ces txij nrho li thaum uas ob kwv tij los yog ob tug yawg no mus tua tus dais no los ces nkawd cia li tsum kiag nkawd txoj nyuag kev plhom moj. Nyob li ntawm tus kwv Tswv Looj no mas nws yeej tseem mus yos hav zoov ua ntu zus sib nrhaj sib ntshuav thiab, tiam sis hais txog ntawm tus tij laug Ntsuab Xwm ces nws yeej txiav tu nrho tsis mus yos hav zoov los yog mus tua tej nas tej noog nyob rau nruab zoov nruab tsuag. Yog hais tias yuav mus no los nws tej me tub me nyuam mus lawm xwb, ho nyob li ntawm nws tus laus ces nws yeej txiav tu nrho li lawm. Ces twb los rau tom qab no, ces nws tej mob ntawd los kuj zoo tag lawm thiab kuj tsis ua li cas thiab. Es yog li ntawd txoj dab neeg ib kwv tij tsis xyuam xim es thiaj li mus raug rau dais los muab npuaj ua rau yuav luag tuag ntawm no. Es kuv dab neeg Hmoob kuj zoo siab yuav coj los mus tham xaus ua ib ntu luv luv li no rau peb cov mloog txhua leej txhua tug tau mloog xwb. Ho nyob li ntawm koj tus xa tuaj los kuv kuj ua tsaug ntau ntau thiab, txawm hais tias kuv muab tham tau tsis zoo los thov zam txim ntau ntau rau koj tus uas xa tuaj. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj yav tom ntej, vam thiab cia siab hais tias peb txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb mam li sib ntsib dua.